Sut mae dy iechyd meddwl di effeithio, sut ti'n gweithio, dal ti'n ôl ti'n meddwl weithio? Absolutely. Achos bod fi'n caru wneud o gymaint, mae'r pwysau ychwanegol yna, a hwnna di be mae'r llais yn targedu wedyn. Right. A hwnna di, ti ddim digon da, dim pwynt i ti wneud hyn. Even though mae pobl o gwmpas fi wastad yn deud, mae rhaid ti wneud mwy o ganu, mae rhaid ti wneud mwy o ganu, mae just di dal fi nôl, mae o wedi, a fi'n really siomedig bod o wedi. Ond dwi'n meddwl, Ti'n mynd i trio wneud hynna ddim digwydd ddo, yn dweud? Tydw. Ti'n trio peidio gwrando ar y llais yna. Mae'n rhaid i fi trio. Trio. Mae o'n siarad rubbish, ni wedi bron deud rhywbeth gwaith. Ond mae'n siarad rubbish, so paid y gwrando arno fo. OK, mae ddim. A sut mae di effeithio perthynas ti hefo teulu a ffrindiau? Dwi'n meddwl bod fi yn reit dda am just roi'r act yma ymlaen, fel dyn ni gyd yn neud, o just esgus bod pob dim yn OK, a smalio bod ti'n ffyn ac yn hyderus, a so dwi'n fel arfer fel yna efo pobl dwi'n just yn cwrdd â nhw neu ffrindiau, ddim o'r agos falle, ond mae'r bobl sy'n agosa at fi yn cael ei weithio, really, achos dwi'n gwybod bod nhw'n mynd i gari fi, whatever. Anyway, yeah. So dwi just yn gadael i fy hun deimlo fo pen dwi hefo nhw, a maen nhw yn cael ei weithio, maen nhw'n gweld fi ar y gweithio. Nath o gymryd, dim ond ar ôl darllen blog fi, nath Iwan yng Nghymru really deall be oedd yn digwydd, achos oedd o'n mynd yn really frustrated, cos oedd o'n gweld fi yn hapus efo pawb arall, a wedyn oedd y drws yn cau, a wedyn o'n i just yn cau fy hun off, a methu siarad. Ac oedd o just yn meddwl, wel fi sy'n neud ti'n anhapus? Wel na, dim ti, just y thing arall ma ydi. Ac oedd o'n methu gweld i fewn i'n henni, ac wrth gwrs bod o ddim, a sneb yn, a dyna pan mae o mor bwysig i vocalisio fo gyd, ynde?